Pamiarsa, wénten 32 sekaa truna-truni ring Désa Adat Kesiman, tanggal 12 Oktober, galah wengi ngamiletin parade penjor. Parikrama inucap rajeg kamargiang nyabran pamargin upacara ngrebong ring Pura Agung Petilan, nemonin rahina Redite Pon wuku Medangsia. Parade penjor sane kasobiahang maukuran ageng luih nanging kantun nganutin tatwa penjor upacara yadnya. Para sekaa truna sampun ngosekin wewidangan Pura Petilan Kesiman daweg galah tengai antuk masang penjor sane maukuran ageng inucap wenten sane kantos madue tegeh 15 meter. Sane dahat ngedautin inggih punika ritatkala para sekaa truna nancebang penjor tur muatang tenaga dasan diri krama nganggen teknik tradisional nenten kawantu kren utawi alat berat. Sane nyihnayang rasa pasikian para yowanane sane kaselehin dados kaluihan ring sajeroning parikrama sane mamargi. Yowana sane masang penjor inucap ngedautin manah kramane. Bendesa Desa Adat Kesiman I Ketut Wisna nugesang indik prabea penjor rauh saking mandiri sekaa truna. Dane taler nugesang prawartaka sampun madue uger-uger sane janten indik ageng tur ukuran penjor. Sekaa truna sida nglimbakang kreasiipun madasar saking pakem sane mamargi inggih punika penjor upacara yadnya sarat kreativitas. Melalui penjor itu, karena penjor yadnya ini dikonsepkan itu ada suatu, apa, membuat inovasi-inovasi ataupun dengan ada, apa, sejarah ataupun makna yang dibuat di penjor itu. Misalkan membuat konsep aji juden ataupun tabuh rah gitu. Ya. Mungkin di sana ada konsepnya ayam, kemudian ada bentuk-bentuk yang notabene dengan tabuh rah seperti itu. Ada dengan posisi, dengan pendega gitu, konsepnya dengan ikan dibuat bulat-bulatan. Nah, di sana kreasinya bukan sekedar kelihatan mewah, tapi ada di sana simbol-simbol yang disampaikan seperti itu. Dan bagian pada bentuk suatu ucapan terima kasih kita ke hadapan Hyang Widhi, bagaimana kita diberikan kesejahteraan, diberikan, apa, sebilik sebuluk seluruh desa adat. Karena di sini hampir biaya itu semua. Manut STT Banjar Meranggi Kesiman I Kadek Febrian Ramarta, malarapan lomba miwah parade penjor mapikenoh pisan ring sajeroning nincapang rasa pasikian pantaraning anggota STT. Asiki penjor muatang galah salami abulan, tambi samian lakaran penjor maulat tur finishing olih krama STT ring banjar. Panureksan parade penjor sampun kamargiang ring tanggal 13 Oktober, raris hadiahnyane kasuksrahang ring galah wenginyane ritatkala pentas seni budaya rakyat Kesiman. Sueca nguningayang.